Шупашкарти регионсем хушшинчи куравра Чӑваш патшалӑх университечӗ хӑнасене шӑпах хамӑр патра ӑсталанӑ япаласемпе паллаштарчӗ. Аслӑ шкулти наука ӗҫченӗсемпе студентсем вӗсене республикӑри предприятисемпе пӗрле шутласа кӑларнӑ. Сӑмах май, университетра импорта чакарассипе тӑватӑ ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ регионти предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнура. Аслӑ шкулти студентсемпе аспирантсем, наука ӗҫченӗсем предприятири специалистсемпе ку е вӑл ҫӗнӗлӗхе шутласа кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ. Сӑмах май, университетра ҫакна валли ятарлӑ лабораторисемпе кирлӗ хатӗрсем пур. Экономика форумӗнчи курава килнӗ хисеплӗ хӑнасене аслӑ шкулта пурнӑҫа кӗртнӗ виҫӗ проектпа Евгений Кадышев проректор паллаштарчӗ. Университетри химипе фармацевтика факультечӗн лабораторийӗнче студентсем нефть тата газ уҫлакан промышленноҫра усӑ курмалли резин хатӗрсем шутласа кӑларнӑ. Вӗсем пӑрӑхсене пӗр-пӗринпе сыпӑнтарма, ҫӗр айӗнче ҫирӗплетме кирлӗ. Унччен ҫакнашкал япаласене чикӗ леш енчен кӳрсе килнӗ пулсан, халь Чӑваш Енре туса кӑларнисемпе пӗтӗм ҫӗршыва тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене лайӑх енчен кӑтартма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Резин хатӗрсемпе виҫҫӗмӗш ҫул усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем шартлама сивве те, вӗрие те чӑтаҫҫӗ. Резин япаласене Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳри специалистсемпе пӗрле хатӗрленӗ. Халь вӗсене хӑйне евӗрлӗ рецептпа тата технологипе ӑсталаҫҫӗ. Шупашкарта туса кӑларакан япаласем чикӗ леш енчисенчен лайӑхрах пулни пирки калаҫҫӗ кунта. Тепӗр кӑсӑклӑ проект, ҫутӑ ҫутмалли тата сӳнтермелли автоматсем. Вӗсене Чӑваш патшалӑх университечӗ Шупашкарти ЧИАС пӗрлешӳпе шутласа кӑларнӑ. Автоматсене электроэнергетика тытӑмӗнче, тинӗсри энергообъектсенче усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех чӑтӑмлӑ та хӑватлӑ хатӗрпе тӗнче океанӗпе Арктика тата Антарктида ҫывӑхӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Ку хӗвел модулӗсене ӗҫлеттерекен пралук. Ҫиелтен ӑна тӑхланпа тата Индипе витнӗ. Ӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти Хӗвел предприяти Чувашкабель пӗрлешӗве саккас панипе шутласа кӑларнӑ. Компани хӗвел пайӑркисенчен энерги кӑларма пулӑшакан пралук хатӗрлеме ыйтнӑ. Ҫак ӗҫе Чувашкабель Чӑваш патшалӑх университетӗнчи ученӑйсене явӑҫтарнӑ. Халь хӗвелре батарейӑсене кӑларас ӗҫре ҫак пралукпа усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫейре Шупашкарсӑр пуҫне ӑна ниҫта та туса кӑлармаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫавӑн пекех Ҫеҫпӗл предприятипе те ҫыхӑну тытать. Вӗсем виҫӗ тӗрлӗ погрузчик хатӗрлес проекта пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Унта электронлӑ хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗ, техника йӗри-тавра видеосӑнав пулӗ. Паянхи кун Раҫҫейре ҫул-йӗр юсанӑ ҫӗрте тата коммуналлӑ хуҫалӑхра 9000 машин кирлӗ пулсан, вӗсен 20 процентне кӑна хамӑр ҫӗршывра туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.